Beitu hoona abantu barahuka bata kubyama? Mwije aha mbateekyerereze eihunde rya Kabukye owaashabire Nyamuhanga okuzaara. Hakaba hariyo omukazi akashaba Ruhanga okuzaara yaarira yaaguma naashaba Ruhanga okuzaara. Iba yaamugumisiririza omwaka gumwe, ogwakabiri, ogwakashatu, ogwakana emyaka ehika mushanju. Eihunde rya Kabukye yaarira yaagira ati Ruhanga ndoona shi nkore ki? Yaagyenda yaaza omu mutwe gw'akabungo ka Nyaburuza yaashutama omu kiti ky'omurinzi. Yaagira ati Ruhanga ati naija omu kiti ky'omurinzi omu, ku oraabe noomanya ngu oba Nyamuhanga owahangire ensi n'eiguru, ati ninkushaba okuzaara. Ati ntarenzya omwaka gwa mushanju otakampeire mwana, tinkereeba omu maguru nk'abandi. Bakaiba bamutarikire yaabaire kubi. Eihunde rya Kabukye yaarira kwonka iba akaba naamukunda munonga akamugumisiririza. Mbwenu eihunde rya Kabukye ku yaabaire abyami, Nyamuhanga yaamwitsira omu kirooto yaamugira ati eihunde rya Kabukye ati mbwenu ati iwe n'omushaija waawe ati eky'okubanza iwe otaaha noosherura okuzaara ati ku oba noonshaba okuzaara ati omushaija waawe anshaba amatungo ati agire ente itaano ati togira mwana ati mukarira obwo n'okuhitsya aga magingo ati otongyeza aha baratongyeza aha ati mbwenu eihunde rya Kabukye ati tinkwenda ngu oze kweyendeza ati iwe na baro ati amarira gaawe naagahurira eihunde rya Kabukye ati mbwenu eihunde rya Kabukye ati ku buraasheeshe aba ntabeebeirwe ati eihunde rya Kabukye ati naakureetera aha enkongooro ishatu ati mbwenu enkongooro ezo nshatu ati naazikuta omu maisho ati enkongooro y'okubanza ati erimu abaana b'aboojo bashatu n'abaishiki babiri nibo baana bataano. Ati enkongooro ya kabiri erimu eitungo ry'ente magana ashatu. Ati enkongooro ya kashatu ati erimu obusingye n'obunanukye omu ka ya baro. Ati mbwenu omu nkongooro zonshatu ezo ati eihunde rya Kabukye ati nkuhe nkongooro ki? Eihunde rya Kabukye akaba akiri omu kirooto ati bambe ati mbwenu Mukama wangye Ruhanga ati mbwenu ezi nkongooro zoona ati kazashushana kazandimu oku ndaziihemu. Eihunde rya Kabukye akaba ari muhara wa Bashambo ati kaneshutira zoona zikarema tikazandemeera. Ati mbwenu Nyamuhanga ati tokampeereza omugisha gumwe nkagyenda nkagambira omushaija wangye ati enkongoro yaarihemu tukagitwara twembi. Mukama Ruhanga ati kare. Eihunde rya Kabukye yaakweshekyera bwasheesha yaagambira iba ekirooto iba ati bambi ati hoona ati n'okuntaaha nindira nitwenda eitungo ati hoona buzima hoona shi oku otaaha noorira noonda abaana hoona buzima mbwenu shi hoona okutaaha tutaine busingye omu ka yaitu omu tukore ki? Mbwenu iba eihunde rya Kabukye agira ati kanze kweshera ati ku ndaaze kwija. Ati ku ndaarugye aha bwato, ati naija kukugambira eki turaakore. Onu ati kare. Mbwenu eihunde rya Kabukye iba ku aza kweshera agaruka nawe ayebuuza ahari munywani we. Munywani we amugira ati eihunde rya Kabukye ati okafa biri, ati hoona shi obwo otumwatumwa, ati toyakiire abaana shi, ati obugumba bubaasibwa, ati ku orikuzaara, ati waagira abaana, ati tokubura ki waabariisa. Ati nimugyenda nimubarondera ekyokurya n'omushaka kwonka mwine ruzaaro. Ati ku orikuba oine abaana, mwaba nimubarondera ekyokurya, ati waaba oine abaana otakutunzya n'ekyokurya tikirikubura. Ati haza n'obusingye nooba obwine. Mbwenu iba eihunde rya Kabukye nawe ku yaabaire ari aha bwato, munywani we amugira ati mbwenu imwe, ati shi omushaija ngu oryaitwa obworo. Ati mbwenu shi ati ogambire omukazi waawe omukwate gye. Ati omugire oti ka tubanze twihemu eitungo. Ati iwe ku oraareebe waayakiira eitungo, ati omukazi yaarema aguma ari engumba. Ati nooshwera ondiijo mukazi? Ati mpaho ondiijo mukazi naazaara. Ati ku arikuzaara, ati eihunde rya Kabukye nooguma nawe na bugumba bwe. Ati muryaziikana mpaho. Ati kwonka oine eitungo. Ati otarikutungwa busha. Ati haza eihunde rya Kabukye okwo akaba anywire eigutsi, naareebererwa gye, mwine ente, ati timurikwija kugira naku. Ati nibwo busingye omu ka yaanyu. Omushaija kwija agambira eihunde rya Kabukye ati mbwenu eihunde rya Kabukye ati Ruhanga ku Nyamuhanga ku araije nyekiro, yaagaruka akugambira ati oihemu eitungo. Ati ku okwihamu eitungo, twatunga, ati tokaamanya, ati Ruhanga owaakuheereza eitungo eri akaija kukuha omwana. Ati kwonka tubanze tugire ekyokunywa, tukire enjara, tubeho tugire obugambiro omu bantu. Eihunde rya Kabukye ati kare. Mbwenu yaagwejegyera, oriyo naija kuba mpango. Mbwenu eihunde rya Kabukye ku yaagwejegyeire, hagaruka haija Nyamuhanga, enkongooro ze zonshatu yaazireeta. Yaamubuuza ati eihunde rya Kabukye, ati enkongooro ishatu zombi zonshatu nzizi, ey'abaana ngigi, ey'eitungo ngigi, ey'obusingye n'okuba gye ngigi, mbwenu noihamu eha? Ondi erya Kabukye ati nyebuurize ahari munywani wangye, ati yaagira ngu onyihemu abaana. Ati naayebuuza aha mushaija wangye, ati yaagira ngu otuheereze eitungo. Nyamuhanga ati mbwenu shi iwe eihunde rya Kabukye, ati nkaiwe nonda ki? Onu ati mbwenu abaana bagumye, n'eitungo rigumye, ati nimpurira obusingye n'okuba gye nikyo ndikwenda omu magara gangye. Agikwata enkongooro ye y'obusingye n'eitungo n'omugisha. Yabitwara omu kasheeshe ku yaazimukire iba ati oihiremu eitungo shi? Onu ati ngaaha. Ati amarira aga kakaba omu ka yaitu n'obutagira busingye n'enaku. Enaku y'obworo, enaku y'enkya ati mbwenu omuntu akore ki? Ai! Iba yaaborooga ati ai! Ati bambi ati hoona, ati hoona, ati ai bambi ati shi okafa, ati mbwenu shi ati niturya ki, ninkuriisa ki, ninkukorera ki? Omukazi yaagira enaku, yaareeba omushaija, omushaija yaayecwacwana atyo, ai bambi yaabyama. Ekiro yaarira yaashaba yaagyenda agaruka akagwa aha kibungo. Ti hoona Nyamuhanga, tinkaba nimmanya ngu obusingye obu naihamu niinyija kubugira omu kangye, ati mbwenu ati omushaija akabumburiise kimwe, tikandaire ntaine busingye, ti omushaija karaire naarira, ati nkore ki? Yaagwejegyera. Nyamuhanga yaamugira ati eihunde rya Kabukye, ati mbwenu omushaija atakubuza obusingye, ati atarira, ati tabe narizibwa ki? Ati abaire naarira ngu nyowe tinkamuhaga abaana ndi ekigumba. Nkanga kuzaara, nyangire kwihamu eitungo mbwenu nkamufeera busha. Nyamuhanga ati mbwenu ka nkuhe abaana omushaija arekye kukuteganisa. Bambi ondiijo yaakabukye yaakora omunda yaatsiburaho abaana. Yaagambira iba ati Ruhanga ampaire abaana mbwenu reka kumbonabonesa. Yaazaara, iba nawe yaashemererwa. Ku yaabaire bari aho abaana baarizibwa enjara baarira. Baburoga ekyokurya ekyokunywa abaana baarira ku yaaba amuhaire boona. Tahi twena shi Ruhanga, twena shi nka ningira ngu obu naihamu obusingye, omushaija wangye obu naamuzaarira, mbwenu kandi abaana bo nkabambuza obusingye n'obutarya n'obutanywa, ka noomanya omuzaire omwana we yaarizibwa ekyokurya n'ekyokunywa, hoona akabwabura kandi nyakusinga. Ruhanga ati mbwenu ati naakuheereza n'eitungo, ati abaana baawe batakabura ekyokunywa, okabura eki waabariisa n'eki waabajweka kandi weihiremu obusingye n'okuba gye n'okunanuka. Hati mbwenu naakuha n'eitungo. Ondi ryakabukye yaahendera asingwire ekigyezo owa Ruhanga. Mbwenu omu bintu byona ku twagiire kureeba twashanga ngu oba riba eitungo oba baba abaana kwonka ku orikuba oine okushemererwa n'okuba gye omu ka yaawe nikyo kirikukirayo.